it on the other side. Okay. So I must not look at my image, I should look at my camera. Elang, ke nna eno ke kena ke re GT. Sontaheng ya kajeno, ke letsatsi la boraro la kgwedi ena ya August. Ho Basotho mono, ke re selemo se setjha, hobane sa tswa kena selemo se setjha hona jwale. Ho qadile le selemo pele se tlo latelwa ke hlabula. Taba e re buang ka yona ke ena, e ka Bibeleng. Ha ke tsebe haeba o motho ya hlwaetseng lengolo la Job. Mane ho lengolo la Job ke moo re bonang batho ba mmalwa ba buisana mono. Main character, motho ya ka sehloohong mono, ke nahana hore ke Modimo. Ho na le motho wa bobedi, Satane, diabolosi. Then ho na le motho wa boraro ke Job. Mme Job o na le mosadi, Job o na le bana, o na le bahlanka, o na le metswalle hape. Jwale pale ena e kenyeletsa batho bano kaofela. Feela batho ba babedi ba tsebang hore ho etsahalang hantle tabeng ena ya Job ke Modimo le Satane. Ha re bone hore e qala jwang, Modimo o dutse mono o ipoletse, a re ke eno Satane wa kena. Satane a kena, Modimo ha ke tsebe na kenwe ke eng wa tseba. A re hela Satane, o tswa kae? Satane, ke tswa solla le ho tjhala ka mane lefatsheng. Ha qeta ho tjho jwalo, Modimo ke yena sa re, o mmone Job na? Mohlanka ya ka ya ntshepahallang. Ke motho ya lokileng ka dinako tsohle. Ya Satane, akere wena wa mo sireletsa, o mo file leruo leng kaofela. Yaba ke mono moo Modimo a fanang ka tokelo ya hore Satane a ka mo ama leruo la hae ha fela a sa mmolaye. E qala jwalo pale ena. Feela nna ntho tse mmakatsang mona, Job ha tsebe hore o teng paleng ena, hore ho na le batho ba dutseng tafoleng mono ba bua ka yena, mme ba sebedisa bophelo ba hae, leruo la hae, lelapa la hae ho bona hore ke mang ya matla. Jwale eo re ka reng ha bashanyana ba dutse mane hore they are betting. Wa bona ngwananane, ngwananane wa Nthata, ke ngwana o leshado wena. A re ka nnete wa Nthata, o tla bona after kwana, ke tla mmitsa, ke tla bua le yena kwano, o tlo mo shebe le mmeleng mona, ke bua le yena hore wa Nthata ka nnete, ebe mo o sentse etsa jwang. Ntho tsa bashanyana tseno, ha o le monna tiileng, ha o tsamaya o ntso batla hore o ka ipontsha hore wa ratwa, o ntso bolella banna ba bang ba ke ba bone o ratwa. Feela kwano re bona Modimo a na le ho halala ho jwalo ka boyena, ho se itshepe ho jwalo ka boyena,
moo a lokelang hore a baye ho Satana, a re Satane mohlankana wa ka ha o tiile hampe ke a o bolella. Feela ha o sheba taba tse tjena ho fihla dipotso tse ngata. Ha Modimo a botsa Satane hore na o bone Jobo ka mokgwa a mo ratang le potso ke hore na Satane le Modimo hona le nako ba sa bone dintho tse etsahalang, hobane ho ya ka Bebele re bone ka batho bana ba babedi ba utlwisisa ntho tse ngata, ba bona hohle. Satane o dula a re futuhela kaofela. So ke hobaneng a botswa hore o bone kanthe o dula ntse a bona, a ntse a buela batho, a ntse a ba etsa hore ba be kgahlanong le Modimo. Ke nnete na tabeng ya hore batho ba ba kgahlanong le Modimo ka nako e itseng, wa le Satane ba susumelletsa hore ba be kgahlanong le Modimo. Bona hona le ntho e nngwe e seng hantle mono. Ha ke tsebe hore wena o e bona jwang, feela ha o e bona ka tsela e nngwe o ko ntsebise, hobane nna ke bona ho na le taba e sa kopaneng hantle mono. Nna taba e bedi ke ena, na ha Modimo a tseba dintho tsohle, a tseba se tla etsahala le ka nako e tlang, a tseba moriri wa rona, palo ya ona, a tseba le bokamoso ba rona, ke hobaneng ha a ka re ho Satane motho yane ke a o bolella hore le ha o ka mo leka a no ntshiya. Na Satane ha a tsebe hore Modimo o tseba bokamoso, o tseba tsohle? Nna ne ke nahana hore Satane le Modimo ba na le karolo, kamano tse seng di na le pale, ho ba ka tsebang hore Satane a tsebe hore Modimo o tseba hore le hore. Akere kgale batjhana bana ba babedi ba ntse ba le mathe le leleme le mane tshimong ya Edene, sa le ho tloha ho ba le motho, kgale ba sebedisana mmoho, ba ngangisana ka batho. Satane o nana le dikgang mane le tshimong ya Edene hore a lo bolella batho rela motjhane o le thetsitse a re le tla shwa mohlang le jang tholwana e jang tholwana, le tla bona ha le qeta ho e ja tholwana ena mahlo a lona a tla buleha. Yaba efa wa e ja le Adama, mo fa Adama, yaba mahlo a bona a buleha, ba bona hore ba tsotsi. Na ba ile ba shwa? Ba ka ba shwa. Tsatsi leno ba ka ba shwa. Modimo o ile a tla ba thibela, a beha dikerubibo ba thiba, a ba beha sabole hore ba ska ba kgutlela ka mono, hobane a sa batle hore ba fumane tholwana e tla ba fa sefate se tla ba fa bophelo. Feela re a bona hore kgale ba ngangisana Modimo le Satane. So bophelo ba rona, na mathata ao re bang le ona maphelong ke mathata a nnete, kapa ke mathata a banna bana ba babedi ba ntse ba ngangisana ka maphelo a rona hore ho tla hlola mang, ebe rona re ithola re le mathateng hobane o ntso bapala ka maphelo a rona. Haeba wena o sebeletsa Modimo, eba o na le tumelo ho yena, ipotse hore mathata a ntse a etsahala ho ya ka tumelo ya hao. Na mathata ano Modimo o kenella ha kae ho phehisaneng le Satane, mme a dumella hore o be le mathata maphelong a hao, hore a bontshe Satane hore yena wa ratwa. Na o ka re motho ya jwalo o lerato na? Ha ke re ke na le bana, bana ba ka ke bona mohaisane a hlaha mono, ke re hela ntate Njeho, wa bona bana ba ka hore bana ba ka ke bana ba mamelang ha kae? Ntho yohle ke ba jwetsang yona ba e etsa. Wa sheba
Man, Pulelang hantle-ntle ke eng ka wena? Bana bano ba hao ke ba tsebela ntho tse ngata ba etsa ntho tseno hobane wena o ba file, o ba fa ntho pocket money e ngata, o ba rekela diphahlo le eng. Tlohella ho etsa ntho tseno, o tlo bona hore bana ba hao ke batho ba tla qala hore ba lo batla dintho mane seterateng jwalo ka bana ba bang ba hore ba bonang ba etsa bokebekwa le ntho tse mpe. Ebe ke dumella ho kena ntho eno, ke be se ke tlohella hore ke fepe bana, se ke tlohella hore bana ba tsamaye ba lo ipatlela dintho ka tsela tse seng ntle, hobane feela ke batla ho phehisana le moahisane wa ka. Nna ke tla be ke le motswadi ya nang le kelello na? Na Modimo o na le kelello kapa o na le bofokodi ba boikgohomoso ba ho batla ho hlola, mme a sebedisa batho ba hae hore a batle ho hlola. Feela hona taba e nngwe hape e re bonang tabeng ena ya Jobo. Jobo o utlwa bohloko bophelong ba hae, o shwellwa ke bana, o shwellwa ke leruo, wa kula, a be le mathoko a mona mmeleng, o tlohela lelapa, o lo dula ka ntle moo a ntseng a ingwaya a le siyo ho batho. O hlopheha hona hoo re ho bonang ho Jobo, na e ne le taba ya bohlokwa na hore ho bonahale hore ke motho ya ratang Modimo? Na re lokela hore re hlophehe hore re bontshe lerato la rona ho Modimo, kapa ho hlopheha ke ntho e sa hlokahaleng? Mme haeba bophelo ba rona bo re dumelle hore re hlophehe hobane bophelo bo le monate, mme re sebetsa bophelo ba rona ka tsela e re dumellang hore re phele hantle, na Modimo o na le tokelo ya hore a re amohe ntho tseno tse etsang hore bophelo ba rona bo be botle, hore re tle re hlophehe, hore a tla bona hore re mo rata ka nnete na? Ha ke tsebe hore na o e shebile ntho eno, o ipona, ha ke tsebe hore na o e shebile ntho eno, o ipona, ha ke tsebe ha re re ne re rata Modimo ka nnete, re mo sebeletsa, mme yaba re ba le mathata ana a bohloko mo sa tsebeng le hore o ka fumana nako ya ona na ka Modimo, hobane mmele wa baba, dijo ha diyo, lelapa ha leyo, wa lla mane, ebe bothateng bono ba hao bohle, ebe o so kgathetse ha o sa fumane nako ya ho leboha Modimo ka nako tsohle. Ke mang ya tla beng a na le phoso tabeng eno? Na o tla bo le motho e mobe ha o sa ka wa leboha Modimo ka nako eno e bohloko eo leng ho yona, kapa na o lokela o lebohe Modimo ka bohloko bono bo o leng ho bona? Hobaneng o lokela ho mo leboha ha o le bohlokong? Di teng ntho tse sa etseng kelello mona, tseo re di bonang bukeng ena. O ka ipotsa hore na buka ena e batla ho re ruta eng na? Na e batla ho re ruta hore re be batho ba hlomphang, kapa batho ba tshabang Modimo na? Then ke ena ho hlaha taba e nngwe hape mona, re bona botho ba Modimo moo Modimo a itshwereng ka tsela e nngwe e ke sa utlwisising. Ha a botswa dipotso ke Jobo ka seemo sena se bohloko, o ena le hore a hlalose hore sorry Job, taba ena ke taba ene le pakeng tsa ka le Satane. Modimo ke ena o sa ntsa a boast-a, a mo botsa hore o no le kae ha ne ke theha lefatshe lena, a mo hlalosetsa ntho tsa di entseng, diphoofolo tsa di entseng, a sebedisa leleme la ho ithotokisa. Na ke tsela eo o lokelang hore o itshware ka yona haeba o entse hore motho e mong a be le dintho tse bohloko tse mo hlahelang bophelong ba hae? Ho na le hore o kope tshwarelo ka tseno, na ke tsela e lokileng hore ebe wa iphahamisa
itlhalosa ka mokgwa o leng hodimo ho yena ka teng. Nna ke fumana e le tsela e seng leseding le letle, e hlahisa Modimo ka leseding le lebe. Modimo ha se motho ya nang le botho bo botle bo bontshang hore ke motho ya lerato, ke motho ya batlang ho iphahamisa tsohle ho ya ka temaneng. Feela re a tseba akere hore bena Modimo fela ke tabatsomo, ke buka e ngoletsweng ke batho. Feela re a bona hore buka ena e ngotswe ke batho, hobane Modimo enwa eo ba ngotseng ka yena mona, ha ho tsela eo e ka bang Modimo wa nnete. Ha hona Modimo ya jwalo. Bonang Modimo ya jwalo, Modimo e fapaneng ke elello, ha se Modimo ya nnete. So ke yona eno e re e bonang mono ya hore Modimo ya lerato, Modimo ya hlokomelang batho ba hae, o nna keke a ba ka tsela e jwalo. Hape re a bona hore Modimo ena eo buang ka yena mona, ha se Modimo ya itshepang, ke Modimo ya batlang hore a na ipontshe ho batho ba bang hore yena o matla. Ke lebaka leo a ntse a bontsha bo Satana, a botsa Satana ho Satana o bone eng o bone wa ratwa, jwalo jwalo. Ha ke tsebe hore wena o e bona jwang buka ena ya Job-o. O ka ba le dintlha tse ding tseo ke sa di amang. No, ha ele hantle di ngata dintlha tse ke sa di amang buka ena. Ke buka e telele, hana di-chapter tsa teng di 30 what? Ha ke sa hopola hantle hore di fella chapter-eng ya bokae. Ke hopola Metswalle mane ne le ho chapter 38 jwalo. Ke sa hopola hore hona le tse ding ka mora moo. Feela ha e bona ntlha tse ding tseo o ratang hore o ka buisana le rona ka tsona, ho di-comment ka tlase mono, ho na le moo o ka buang ka dintho tseo di boneng ka Modimo, ka Job-o, ka Satane, ka metswalle ya hae, ka mofumahadi wa hae. Ha re ama le mofumahadi wa hae mane, mare latla Modimo ena ntho tseno kaofela. Feela Job a sa mo hlwele. Feela ho bonahala e le tshomo ena e se nalane, hobane nalane e na le bonnete, ile ya etsahala, mme ha re bala ka nalane re a bona hore taba ena ke nnete. Feela ha e le tshomo, re a utlwa hore ke taba e tshwanang le ya bo Tselane le dimo, le ya bo Sankatsana jwalo, ke ditshomo feela tsena tse ngotsweng mona. Feela etsa jwalo hee, ngola ka tlase ho di-comment mono, re ke re buisane ka seo wena o se bonang ka buka ena. Ha jwale, ha ebe kgotso.